Oyentes, a continuacion Hits 100 hunto cu Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Y tambe Smith and Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pawe. Y nos invitado ta Dòkter Randall Leon, kende ta un uroloog. Hunto cu nos awe nos ta gradici nos amiga Marlene pa a regla e entrevista aki pa nos awe di hospital. Dòkter Leon, bon dia, bon bini. Danki, danki, danki pa invitacion. Ok. Eh, konta nos un poko di bo mes. Eh, bo ta famia Leon. Segun mi bo ta bin di un famia deportivo aki na Aruba tambe. Konta nos un poko di bo background. Sí, mayoria hende konosé um, e fam dor ku mi tata i mi omo i mi ruman muhé nos ta, of a mi tambe den pasado nos ta hunga pingpong. I kada bes ku tin un kampeonato e ta sali den korant, entonces bo ta lesa e Leon. Famia Leon. Famia Leon di hunga pingpong, sí, ta berdad. Original di unda? E fam, ja, so mi mi wela i welo di parti mi tata ta bin di China. Dus nan a nase i krese na China, pero nan a bin muda Aruba, anto mi omo i mi tantanan kasi tur, dus un so no, a nase na Aruba. Ok. I lanta na Aruba. Ok. I bo a studia, bo a bira un uroloog. Konta nos un poko di bo estudia, na unda bo a studia? Si, dus despues di kaba vwo na Aruba, na Colegio Arubano, mi a bai Un aña Canada, pero m'a disidí pa despues bai pa Hulanda, m'a bai na Maastricht i nan pasi skol di médiko seis aña largu. Despues di esei m'a hasi kuater aña di promotieonderzoek, dus mi tin un PhD i pa despues mi a hasi seis aña atrobe di urologie, esei ta spesialisatie. Dus di seis aña m'a biba na Hulanda. Ya, i bo tin kuantu aña na Aruba ta traha ku hospital komo dòkter uroloog? Ocho aña. Dus ocho aña pasá mi a kuminsá, sí. Ok. Wèl, nos, nos a invitá bo pa motibu ku oyentenan a sugerí nos, hende hòmbernan a sugerí nos pa bin ku un programa tokante prostaatkanker. Ok. I nos ta den siman, ayer tabata dia di hende hòmber, pero nos no por a ta tin e programa ayera, nos a disidí di hal'é pa awe i nos ta kontento ku bo por t'ei. Kiko ta prostaatkanker? Wèl, asumiendo ku esaki ta kanser, pero kanser ta manera ora un selula ta krese pa loke e no kier stòp di krese i e por te asta plama for di kurpa i kousa problema. E bia aki nos ta papia di kanser di prostat, esaki e selula di prostat esun ku ta krese ban bisa pa loko i sin regulá i por duna problema den kurpa. Prostat ta un organo ku solamente hòmber tin. E ta nèt bou di e blas entre e e blas bou di djele kaminda e kanal di orina ta pasa. Anto e ta bai afó via penis pa bo pishi. Hopi hòmber ta haña problema di prostat ora edat subi pasobra e por krese anto e ta sera e kanal. Dikon? E dikon Suppose di ta algo ku ta keda bon pa hopi tempu, bo dikon hende haya algo ku Sí, na dus nos kaminda nunka no ta haya sa pakiko di tin hende tin e problema i tin otronan no. Dus e ta esaki si pasa den famia, dus si bo tin un tata ku ta tinele tin un chèns grandi ku bo ta bañ'é tambe. Dus esaki ta pabia awor di e ke ta krese no, ku ta stroba e kanal di orina. Pero e parti di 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 kanser ta meskos, dus si bo tin tata òf omo ku famia ku ta tin e kanser di prostat, tambe bo tin un chèns mas grandi pa tin pa haña e kanser di prostat Dikon tambe. nos tin ku heredá e kosnan di nos antepasadonan? Ohalá mi por kontestá esei. Tin manera pa bo por stùf e for di bo DNA? Ah, na e momento aki no. No, no tin niun remedi mágiko. Ohalá, no, por ta den futuro, ban wak. Ya. Ki bo por hasi pa redusí e riesgonan ku e ta manifestá si bo familiarnan anterior tabata tine? Bon pregunta. Eigenlijk, sigur nos no sa. Nos sa ku hende ku tin famia ku tin kanser prostat, e chèns ta grandi ku bo ta bai haña kanser prostat, pero no ke men ku bo ta bai haña un kanser prostat mas agresivo, mas mortal. So den e mundu di kanser prostat ta ta eksistí diferente bo por bisa tipo di kanser prostat, un ku ta mortal mortal, pero bo tin tambe ku no ta dje mortal, dus nunka bo ta haña last di djele. I nos ta ripará ku ora e ta den famia bo ta haña e mesun tipo ku e tata ku omo ta tin. Alright, dus si bo tata òf omo ta tin kanser prostat ku ta ku a nan muri di djele, no a muri kuné pero djis di djele mes, bo tin un chèns ku bo tin e e tipo ei agresivo. Pero si nan ta tin djis kanser pero nunka a haña last di djele e ta un tipo ku no ta krese lihé, probablemente bo si bo hañ'é ta e mesun tipo ei. Kiko ta e síntomanan? Ya, lamentablemente e ta casi manera tur cancer, no tin síntoma ora ta na comienzo, no. Solamente ora ta hopi laat bo ta kuminsá síntoma, el a krese asina hopi ku el a kuminsá stroba órgano banda di e banda di e prostaat. Bo bo ta nesesita ègt papia di un situashon ku ta hopi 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 laat ya el a stroba e kanal di orina bo ta problema di pishi òf sangramentu pero realmente mayoria hende no ta presentá kesei e ta gewoon un bo bisa nan a chèk nan sanger e dòkter di kas a hasi e screening nan a chèk e sanger i nan a wak e pesa ta muchu haltu ku ta bisa ya algo ta pasando ku e prostaat e por ta gewoon ku el a krese tambe pero nos tin un regla ku ya si e ta muchu haltu bo tin ku bini ku uroloog mi tin ku saka afó si ta kanser òf no si e por salba bo bida dus no tin síntoma no ta manera si hopi hende ta pensa i nan ta bisa ku mi pero dòkter mi no ta sinti nada. Esei no ta un manera di den mundo di kanser esei no ta kuadra pasobra bo no ta sinti na komienso solamente ora ta muchu lat. Ya, bo ta pone yen hende hòmber, bo no abo pero yen hende hòmber ta ta biba kurason ta bati ta puntra bon bo ke men bo sa ku bo tine o no tine i i ta dia ku bèl bati ta te lat awor ta kon nos por biba asina inkluyendo mi mes i otro hende hòmber tur hende ta ta pensa esei inkluyendo bo persona mes bo ta pensa. Ya no no ta esei ta un motibu ku En general ta bisa si bo tin síntoma bai dòkter, esei ta en general, pero tambe laga chèk bo sanger di chèk sanger pa e PSA no. I no ta p'esei so, pa en general di salud bo tin ku chèk bo sanger pa si bo tin diabetes pasobra tambe na komienso bo no ta sinti nada. Sierto kosnan ku por e dòkter di kas nan ta ofresiendo kaba no, pero si bo nunka bai dòkter di kas nan no ta wak pa laga chèk. Dus tin un Awor aki nos sa kaba ku screening, dus sin síntoma djis check sanger wak si bo pesa ta, e ta yuda. Alright? Kiko ta e risk factornan, factornan di riesgo ku ta oumentá chèns di haya kanser di prostat? Oké, dus familiar, esei ta e mas importante ku bo bisa. Nos sa tambe ku obesitas, kome, dus. Sobrepeso. Sobrepeso. For de rest, eigenlijk kasi nada. No tin algo ku mi ta bisa si bo hasi esaki òf esaki ta ta e kousa. Mayoria hende ta purba di pues kiko mi a hasi fout, kiko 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 a bai fout. Ami ta bisa nan hopi bia ta gewoon mala suerte. Pasobra si e ta bo si si e ta den famia tambe ta un mala suerte so bo no a nase e kis p'e no. Ya. Dus. Kon mi por tene mi prostat den bon kondishon ku e ta salud ken ta krese bou kontrol? Un banda e ta hopi fásil pero otro banda ta aparentemente difísil. E ta en general biba saludabel. Zorg pa bo kome saludabel i i hasi bo deporte, gewoon drumi sufisiente. E ta gewoon biba saludabel. No sa di esei ku e hende ta e chèns di haña kanser ta mas chikito tambe. Kiko ta biba saludabel? Den den punto di bista médiko. Den punto di bista médiko? Ya, dus e ta un un bo tin diferente pilarnan. Pero tur ta mes importante. Nutrishon. Bo tin nutrishon, movimento, pero drumi sufisiente tambe. No tin hopi stress den bida, so stress, nos kaba di papia di esei prome ku e programa, tambe tin efekto riba kurpa. E environment rond di bo, pero hopi bia bo no tin, ban bisa polushon di aire of awa. Danki Dios na Aruba esei no ta un problema grandi, pero hopi bia bo no tin. Depende na unda. Si, si, si. Ya, bèrdat. Pero hopi bia bo no tin e e e control riba esei. Dus bo ta focus riba kona ku si bo tin control riba dje. Bo tin control riba ku kuantu bo ta drumi, ku hopi ora bo ta drumi, ki bo ta kome i moveshon. Dus focus riba esei, por ehempel. Ya. Oyentenan esunnan especialmente hende hombernan ku a pidi mi bin ku e programa, boso por manda, dokter bo por dal bo tei un rato di Smith en Dorlas. Mientras mi ta papia un rato. Esnan ku a pidi pa e programa tambe por manda nan preguntanan na 594 2400 pa asina por hasi boso pregunta direktamente na e dòkter. 594 2400. Ta bèrdat ku e edat di esnan ku ta hayando prostaatkanker ta bahando? Sí, dus dato internashonal ta mustrando ku esei ta un trend ku nos ta wak. Pero no ta solamente e kanser di prostat, e ta den kasi tur tipo di kanser, no? Dus. Kanser ta atakando hende, bon, mi a tende ku na Aruba e situashon di kanser en general, bèrdat, ta bira alarmante. Antes ta un den kuater, nan ta papia awor di un den dos òf un den tres. Aha, sí, korekto. Dus probablemente e lifestyle ta e problema, no? So, e manera di biba. Estilo di bida di nos rubianonan y tambe hende en general. Sí, el a cambia masha hopi mes, no? Nos ta come full diferente, nos ta move menos y um, hopi mas stress. Dus ja, het, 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 e combinacion di diferente cos den bida. Ja. Ja. Eh, nos ta bai tuma un break aki rato nos ta bek. E prome preguntanan di oyentenan a kuminsa drenta kaba 594 2400. Dr. Randall Leon, uroloog, ta hunto ku nos awe e tema kanser di prostat. Kuido di bo wowonan ta di gran importansia pa un bista optimal. P'esei konfia den e ekspertisio i eksperiensia di Optica Leslie pa un eksamen di bo wowonan unda nos por brinda bo solushon i konseho. Skohe pa un montura mas moderno siguiendo e ultimo trend of pa algo mas clásico of pa contact lens, Optica Leslie t'ei pa bo. Proteccion ta parti di cuido, p'esei na Optica Leslie nos ta ofrece diferente opcion adicional den nos coleccion di glasnan di alta calidad. Pa bo proximo control di bista, pa bo bril di bista, bo bril pa solo cu aumento y bo contact lens, tuma contacto cu Optica Leslie. Abri di djaluna pa djabierna di ocho or y mei di mainta pa seis or di atardi non-stop y djasabra di nuebe or di mainta pa seis or di atardi. Optica Leslie. Lloyd G. Smith Boulevard, Shei 24, na telefon 582 08 44. Limpiesa ta un nesesidat i prioridat. P'esei ta mihó ku su maneho i servisio ta den man di ekspertonan. Sea pa kas, ofisina, tienda, hotel, restaurant, kafé, parke, laboratorio i hopi mas, nos tin e tim di trahadónan i plan kon pa ehekutá e mihó trabou di limpiesa pa bo. Nos produktonan ta di kalidat lokal i internashonal. Adekuado pa nos medio ambiente. Paketenan di limpiesa ta inkluí konseho pa limpiesa, quick and easy green cleaning, pressure wash, limpiesa despues di konstrukshon, limpiesa di kushina i baño, sanitizing despues di evento, deep cleaning. Nos tin ekspertonan pa remové, pega i laba tapijt. Pa mas informashon por yama nos libremente na 588 20 shete shete òf 588 43 setenta. Nos ofisina ta lokalisá den Emmastraat 17, Oranjestad. Tuma kontakto awe mes i konosé nan trabou i kalidat. Cleaning Geeks Services. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar, nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dianan di Fiesta! Citgo Guayaca, bo stashon pa fuel bo auto, bus, truck, motorcycle, boto, generator y cualkier otro vehiculo. Tambe Citgo Guayaca ta bo stashon pa e mihor calidad di productonan pa e cuido di e motor di bo vehiculo. Y pa tur esnan 60 plus tin 20 por ciento di descuento ariba e baterianan AC Delco, Mac y Zahe. Citgo Guayaca. 75 aña iluminando nos pais. Bo kompania lokal. Elmar. Celebrando 75 aña. Ku pashon, ku amor. Dia den dia for. Distribuyendo luz pa nos tur. Den kada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia, ku bon energia, nos ta traha pa Aruba progresa. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo kompania lokal. Elmar, redefiniendo energia. Hits 100. Oyentes, nos ta ku Dòkter Randall Leon awe, uroloog, i e tópiko ta kanser di prostat. Nos ta bai pa e promé preguntanan di nos oyentenan. Ok, esaki ta e promé pregunta pa drenta. Ok, wow, awor ta hopi pregunta ta drenta. Hasta fei bentana di WhatsApp. Ok, ban p'e. Bon dia, Aldrich. Ta bèrdat ku hòmber mester oriná sintá i no pará? Ah, leuk vraag. Um, toevallig ami por contesta esei door ku um, wanneer mi bisa na uh, Maastricht mi hasi mi promotieonderzoek i nos a onderzoek esei. Nos a pidi hombernan pa um, wak tin un tin un manera pa check midi kon e preshon di orina ta ora di um, ora bo pishi. Dus nos a teste ku hombernan ku ta pará i sintá. Anto kiko a para? 50% ta pishi mihor sintá, 50% ta pishi mihor pará. Dus e ta algo personal. E no ta, bo no por bisa pa tur hende sintá ta bon, òf pa tur hende pará ta bon. E ta ègt No? algo personal. Sí. Oh. Aparentemente tin hende ta manera nan ta pishi mihor sintá, otro ta pa pishi mihor pará. Dus Ja, e purba di saka afó pa bo mes kua ta mihor. Kua ta That's mihor? it, ja. Ok. Nos ta bai pa e siguiente. Cantidad di pregunta drenta aki den un rato y ora que nos ta bai pa e siguiente. Ah, un a drenta na telefon. E ta bisa, Señor Cruz, bon dia. Si e dokter por duna e rating di number na cua momento cual number ta bira, eh, bañame, alarmante y cua numbernan ta safe. Ja. Dus sientífikamente mi por bisa ku no ningun sifra ta safe, ni 1.0 ni 0.1 ni nada. Tur de kanser ta eksistí den tur sifra, pero ku e chèns statistikamente ku bo tin kanser ta hopi hopi abou si e ta un PSA ku ta hopi abou i e ta hopi haltu mas haltu e bira. Kiko ta PSA? PSA ta, ai, bon pregunta. Esei ta loke nos ta midi den sanger. E ta un, bo por bisa un, un, un molekuul, es un proteïna, bo por bisa, ku ta wòrdu produsí solamente dor di e prostat. E ta ideal pasobra e ta bisa mi algu ki ta pasando ku e órgano aki. Dus keme muhé no tin el mes, ta sero pasobra nan no tin e órgano ei. Anto hòmbernan, si nan tin e prostat ainda den kurpa, e ta produsí e molekuul, e ta sali den sanger. Ke men ora bo, un manera pa tèst ta test den sanger ku sanger. Sí, pero eh, eh, lamentablemente het is bisa ki algo ta pasando. Si bo tin un candela, e ta bisa um, e huma no sta midiendo. Mm -hmm. Anto e ta bisa algo ta pasando, pero bo no sa kiko ta pasando ainda. Dus ina una. Dus e ta just bisa algo ta pasando ku prostaat, zij ta mi trabou. Como uroloog, hopi nan ta bin via dokter di kas serka mi pa mi saka afó kiko ta e causa. Ok, dus no ta tur hende ku PSA subi ta canceroso. Pero pa mi bai bek na e pregunta, nos a kaba ku e chèns ta hopi chikitu si e ta abou i hopi haltu si e pesa ta haltu. Dus nos a den den e studionan wak kua ta e mihó kap afkappunt pa nos bisa bou di esaki asumí ku no ta ei, riba esaki e por ta ei, bai dòkter kas i sigui buska. Esei ta 3.0 awor aki. Nos tin basta aña kaba ku e afkappunt a bira 3.0. I lokual ku ami lo hasi komo uroloog, mi ta purba saka for kiko ta e kousa i dor ku nos sa ku un prostat chikito ta produsi tiki PSA, pero un prostat grandi sin problema, sin kanser, djis pasobra el a krese ta produsi hopi PSA. Hopi hopi hòmber ora nan bin serka mi, mi por duna nan e bon notisia ku no ta kanser di prostat bo tin. Danki Dios bo no tin problema di pirs tampoco, pero e PSA ta gewoon grandi, dus e ta un alarma falso. I mi por duna nan tambe un sifra manera e Pa hopi hòmber 3.0 ta e problema, pero se akabó. 7.0 bai bai abou no ta problema. Dus bo por keda kontrolá. Kon bo ta haya sa ku e no ta un problema awor pa despues? Mi no haya sorpresa despues komo dòkter. Bo di, ya, e kos ta, ami ta, ora mi menshoná esei ta e momento ei, no? Mi no ta bisa den futuro kiko ta bai pasa. Dus ya, lamentablemente bo tin ku keda kontrolá. I ya, tampoko bo no por kontrolá tur dia. Dus tambe mester saka afó kiko ta e e e momento ideal pa keda kontrolá. E ta difísil pasobra nos sa ku si bo si bo tin un pesa hopi abou no ta nesesario pa chèk tur aña. E ta ègt nos sa sigur ku ora ta abou di un punto sero bo por bo por salta kuater aña mes i no ta bai tin niun problema. Pero mas haltu e ta nos a keda eigentlik bisa un bes pa aña e ora. Ya. Ke men si un hende hòmber bai tuma sanger, bai test sanger, e tin ku weta si su PSA ta bou 1.5. Um, e grens, depende, no, de situacion, pero 3.0 ta e, e 3.0 ta e grens pa bisa mester hasi mas onderzoek. Ah, ok. Alright. Ke men e por ta 1.7, 2.1. E chèns pa e tin kanser di prostat ta hopi abou. Ta hopi abou. Nada ta sero, pero e ta hopi abou ku bo por asumí ku no ta ei. Oké. 3.0 zwaailicht. No, Of 3.1. Zwaailicht ta zona hopi grave. Pasobra hopi bieha, mayoria hòmber ku tin entre tres ku dies no ta kanser nan tin, no? Dus no mester den pániko di biaha. Dus bin serka nos, nos ta analisá i nos por laga bo sa si ta kanser òf no. Bon dia Cruz, bon programa, interesante. Kiko ta e tratamento ora wòrdu konstatá ku bo tin kanser ku no ta plama i si tin kura? Ok, si e no a plama, esei ta importante, so tin hopi beslisboom ta hopi grandi. Lokual ku nos ta ofresé depende di e persona tambe, so nos tin ku wak ki tipo di persona mi tin dilanti mi tambe. Asumiendo pa un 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 persona di gemiddelde leeftijd di kanser prostaat, 65 aña, i ku ta gezond, nos por ofresé radioterapia ku ta awor así kinan na Aruba, IMSAN, òf operashon di prostaat ku nan ta e organo ta wòrdu saká kompletamente. Esei ta wòrdu hasi na awor aki nos ta manda pashèntnan na Bogotá pa hasi e operashon ku e robòt. Un robòt ta operá bo? Robotics, ya. Ta saka e prostat? Yes, esei ta e dos maneranan pa kura. Ya. Esei ta e pregunta tòg? Ya. Oké. E tratamentu. E tratamentu, si. Dus, ban pone si kanser no ta plama, bo tin kanser, e ora ei bo ta bai pa un operashon. Of radioterapia. Of radioterapia. Ja, anto tin ora bo tin ku kombiné ku hormoonterapie. E ta dependé di e tipo di kanser bo por bisa, e situashon. Tin hende tin mester dje, otronan no. Anto e hormoonterapie ta un inyekshon ku bo ta keda haña regularmente. Nos tin tipo di tres luna, pero awor ki ok tambe di seis luna. Pero e ta ke ta hasi e ta kastreer, dus e ta kita bo testosteron di kurpa. Anto asina e kanser prostat ta manera wòrdu pará. No ta kur'é, e ta par'é, pero e radioterapia ta stroba mas mihó ainda. Dus tin hende nos tin ku kombiná e dosnan temporadamente so. Ya. Aldrich bon dia, bon entrevista. Pregunta, Bèrdat ta ku ejakulacion, masturbá, ta minimalisá e riesgo di haya kanser di prostat? Leuk, esaki ta un estudio ku a wòrdu hasi resien, na resien, bo a bisa ultimo sinku pa dies aña el a wòrdu publiká. Nan a djis a saka afó ku tin un trend di ku hòmbernan ku ta masturbá mas ku tres bia pa siman tin ménos chèns di haña òf no masturbá no eyakulá sa mi tin ku bisa bo por hasi sèks tambe Eyakulá, ya. eyakulá entonces e spèrma ta wòrdu saká afó tres bia pa siman òf mas tin ménos chèns di haña kanser ku hòmbernan ku ta eyakulá ménos ku esei. Ya. Dus segun mi e gerens ta e tabata manera tipo si tin hòmbernan ta eyakulá un bia pa luna i ni i no mas ku esei pero e ta un e ta un trend. Esei no ke men nan nos ta bisa causation, nos no sa si esei ta e causa, Ja. e por ta un di tres kos, ta djis un un trend. Pero tin onderzoek nan ta bezig ta ta purba di saka afó si si e ta un un causa e ta of e ta ta gewoon toevallige trend. Ok. Tur aña mi ta hasi un general check-up, e oyente ki ta bisa, but you never know. E ta, dus, P'esei bo ta hasi general check-up toch? Ja, wow. Ja. Oké, laga nos wak aki, tin un otro. Bon dia, bon tópiko. Tin prueba sientífiko òf sospecho ku HPV vírus ta un faktor ku ta kontribuí meskos ku hende muher na kanser di prostat? Dus sigur ku no. Dus e no tin di aber ku kanser di prostat. E ta na hòmber e ekivalente ta kanser di penis. Dus anos ta haña hòmbernan ku e kanser a krese na e penis mes, dus e glans i e e kuero di e penis, ento nan esei nan esei ta bin di HPV. Ok. E lamentable nos tin esei. E no ta hopi komun na Aruba, pero e ta esi. Ok, mas pregunta na kandidat aki. Kiko ta e proseso ora un pashènt wòrdu diagnostiká ku prostaatkanker? Kiko ta e proseso? Wow, e ta e ta hopi breed no. E ta depende di situacion, pasobra si bo por cura ainda bo ta bai bo ta claro bo ta ofrece esey, si no tin mester di haci nada pasobra e ta un tipo cu no ta agresivo, bo bisa un tipo drumi. Tin cancer amistoso anto? Si, si. Y bo tin hende cu no cu ta mucho laat caba y ya mi tin cu ofrece un otro un otro plan. Dus cancer amistoso. Dus ora un hende bisa ku mi, importante kòrda ku ora mi bisa esei, dus ora e resultado di e biopsia, so nos ta hasi un biopsia pa, aha, pa saka afó si tin kanser òf no. E patoloognan, dus e ta e spesialista ku ta wak bou e mikroskop pa wak si nan ta wak selula kanseroso, nan ta duna mi un sifra pa bisa mi kon grave e situashon ta. Bo tin haña un te ku sinku, un ta un tipo drumí en ta hasi nada i mayoria di e tipo hende ku nos ta ofresé bisa bo sa bo no mester trat'el. Pasobra nos sa sigur e base di miles i dies mil di hendenan ku kasi yun ta muri. Gewoon ègt no tin mester. Pero bo tin e tipo hopi agresivo, sinku ku mayoria ta fayesé lihé i bo tin tambe alles ertussen, no? Ja. Dus e ta e ta e ta dependé. Mi tabata analisá e promé ku programa CDC na Merka. Central for Disease Control, nan a averiguá ku e un di e faktor, dos faktor di riesgo na Merka nan ta nota ta sobrepeso i konsumo di alkohòl ta dos faktor alto ku ta kontribuí na kanser di prostat. Sí, alkohòl ta un nobo, no? Ku a bin ku aparentemente ta no solamente kanser di prostat pero hopi diferente kanser. Sí. Ja, ku ta duna kontribushon. Ja. Ma awor mi ta pensando ku nos ta papiando over sobrepeso di Merka pero Un di e riskofaktornan grandi konosí ta rasa. Tambe? Sí, rasa. Dus e interesante ta di Karibe, si bo por buska den informashon i e ta kuadra ku Aruba. Si bo wak kantidat di hende ku kanser, mayoria paisnan westerse landen, dus ban bisa Merka, Kanada, Europa, Australia, e chèns pa e kantidat di hende ku kanser ta masha altu mes kompará ku e resto di mundu. Pero si bo bai wak, ban bisa manera mi a splika e sifra, e tipo di agresivo versus no agresivo, unda esei ta mas komun? Esei ta mas komun na Afrika, hendenan ku koló skur. Ja. Oké, dus esun mortal mes ta mas nan. Kiko a pasa Caribe, den full Caribe, nos tin e mala suerte di tin tur dos. Nos tin e kantidat, e kategoria mas halto di mundo di kuanto hende ku kanser di prostat tin, pero riba dje. Caribe ta mas halto, e region mas halto na mundo ku tin kanser di prostat. Sí, di kantidat, pero di e agresividat tambe. Dus di manera e double, double whammy. E ta double zwaailicht. Sí, sí. Pasobra nan bai sa den otro paisnan si bo tin hopi mas hende tin e kanser, konosí ku kanser prostat, pero no esunnan agresivo. Ja. Na Afrika nan ta bisa si bo tin kanser prostat bo ta bai muri, so e ta e semper ta esun di mas agresivo, pero e no ta kom vak voor, anto kinan nos tin tur dos. Rasa ta hunga un ròl. Bisa bo bèrdat, ami no ta, mi no por bisa ku solamente hende ku lo skur nan ta binse kaminda poli ku kanser prostat. Dus en Mi no sa si ta rasa so, pero e, e, e ta un trend. Ja. Sigur ku si. Otro pregunta. E prostat por wordo verwijderd meskos ku un matris di hende muhé sin sigui tratamentu? Sí, dus un di e tratamentu pa kanser di prostat ta pa operá, nan a menshoná ku nan ta hasi ku e sistema di robótika na na Bogotá. Pero un kos ku mi ta wak si hopi hende ta pensa ku bo sa Laga mi sa ke djis pa ta sigur, esei si nos no por hasi. Pasobra e ta un e ta un operashon relativamente grandi ku hopi risiko, dus bo no bo no por tuma e lightly bo a bisa djis ban sak'el djis just in case. Pero si si un hende ta konosí ku kanser di prostat i e ta kome aanmerking dor di su su ban bisa edat i i no solamente edat pero e e risikofaktornan, pasobra si un hende ku ta hopi mal no por su kurpa no por handle e operashon. Nos ta ofresé radioterapia, pero e no, nos ta ofresé operashon pa saka e prostat kompleto. Ke men, ora bo tin kanser di prostat, e e notisia no ta, e ta malo pero no ta dje mal ei, bo bo bai na, si bo ta na tempo, ban pone si mi no no bisa no ta na tempo, bo a wòrdu diagnostiká i den e kaso ke dòkternan ta bisa bo tin ku operá, bai p'e. Pasobra esei ta e mihó solushon pa awor aki. I un robòt ta operá bo na Bogotá òf na Bucaramanga somewhere. Awoki ku nos nos ta mandando mayoria na Bogotá. E e lástima ta no no ta mi no por bisa ku ta operashon so e ko ta sientífikamente so wak e data no no tin diferensia entre operashon òf radioterapia pa kura. Dus si bo ta kome in aanmerking pa kura bo tin ku kis entre dos pero e risiko di efekto sekundario òf risikonan di e operashon ta diferente ku un risiko di un radioterapia no. Kiko ta kambia den mi. Pero pa bisa si si ami ta bisa si si bo kome aanmerking pa curatief behandeling pa pa kura hasi ele. Oké dus. Radioterapia. No un di nan dos. Ami ta duna bo e e e mi ta splika tur tur dos opshon. Tin hende mi ta bisa ey bo ta asina yong mi ta prefera bo hasi operashon. Tin hende ta bisa edat ta haltu basa no tuma e risiko djis tuma radioterapia i tin hende ya nan ta net na mei mi ta net mi no por kis pasobra tur dos ta e ta na e persona. Ma topa un hende homber aki na Aruba mas o menos un tres kuater luna pasa edat di setenta i setenta plus ku robot a oper'e. Si, si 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 e grens ta e ta kambia pero E no ta vanzelfsprekend ku e ta un un goede trend pa yeah. edat hopi haltu haña operashon asina grandi. Despues ku bo saka bo prostat, ki ta ki ta kambia den bo bida pa un hende hòmber? Um, dus loke ami ta splika or promé pa nan kis e tratamentu, mi ta splika si bo kis pa um, operashon, bo tin un chèns di 50% pa pèrdè bo erekshon. E nervionan ku ta bai na e penis pa haña erekshon, um, ta net banda di e prostaat. Dus e chens ta tei ku nan ta nan ta kòrta ei. Si nan sa ku e kanser di prostaat ta hopi avansá den sentido e ta hopi grandi, e ta bai te na rand di e prostaat, ya nan tin ku tuma un marshe rònt di e prostaat ku ta kousa ku bo por bo ta pèrdè e erekshon. Dus tin konsekuensia ku e bida di hende hòmber ta kambia. Sigur ku si. Pero e ta sinkuenta por shento, no ta shen por shento, pasobra bo tin hòmbernan ku hasi operashon no tin niun problema, nada, manera nada no pasa. Ya, claro, bo no tin prostat mas, bo no ta bai eyaculá mas tampoco, dus bo no, um, si bo tin gana di seks, bo por haña ereccion, bo por haña orgasmo, pero no ta na, e sperma no ta, no ta wòrdu di produsí pa sali, dus. Ya, bo por splika ori un poko mas e ròl di un, di un prostat? Kiko ta e ròl di dje ori? Ah, dus e. Biológicamente, den su anatomia. Sí, sí, sí. E ta, e tin un ròl den e, e, e vocht di e, e sperma. E no ta produsí e, e zaadcellen, zoals het wordt den bo testículo, pero den e, e volledige vocht, um, dus e blanco ku ta sali, um, bo tin diferente órganonan ku ta traha hasi nan trabou i e ta meskla pa sali afó. Ja. Anto un di e vochtnan ta bini for di prostaat. Otro pregunta, Aldrich, ta berdad puntr'é si, uh, masha bon. Homber, hombernan tin miedo di hasi test mientras ku muhernan ta mas Nan tin mas ta mas brave, nan ta asina si e persona ta puntra, hende muhernan tin mas kurashi pa hasi test ku hende hòmber? Bon, hende muhernan tin prostat, pero den general tokante kanser. Hende hòmbernan ta kobarde, nan ta bisa e persona ke pone un tiki, hende hòmber tin miedu. Ja, wesa bèrdat, e kos ta dor ku ami ta komo uroloog, ami ta haña tur e hòmbernan ku si ta kon bin. Bon sa ken tin miedu ken no. No. Ok. E ta kier sa ku ta mas un pregunta pa dòkter di kas, bo sa. E feit ta tambe ku nos ta hañando hopi hòmber ku kanser di prostat, dus si hopi hòmber ta tin miedu nan no a bin. Ja, ja. Por ta, por ta e e kos a kambia ultimo añanan, no? Mi tin un feeling si ku ora mi a bin Aruba manera ocho aña pasá, Of Tata casi, casi menos. Menos. E tata ma, menos, sí. Mi ta kere e conscientisacion a, ta cambiando basta rápido. Mi ta kere social media tambe ta ayuda cu hopi hende ta bira mas consciente. Um, y e ta pa bo salud, no? Dus, uh, Ja. pero sempre bo ta haña homber cu tin miedo. Mi ta, mi ta haña nan keto bai. Ja. Nan ta bisa mi cu nan ta tin miedo bin a wara hopi aña. Dus e ta, e ta, Ja. e ta esi. Pero pa bisa cu ta hopi, no idea. Ja. Good morning, Aldrich. Steve Jobs, the late CEO of Apple, when discovered that he had cancer, became a vegetarian. Is this a recommended solution to slow down prostate cancer? What other fruits or veggies are possible aids to reducing cancer cells or even eliminating them? What research are being conducted now related to prostate cancer? Ah, bon pregunta. Eh, ja. Dus, um, nos sa ku si bo wak den populashon, bo ta djis wak eh, kompara e grupo di hendenan ku ta kome vegano, dus no ta kome karni, kompara ku hende ku ta kome vegetaris, i kompara ku hende ku ta kome karni, pero karninan no prosesá, i kompara ku gruponan ku ta kome hopi karni prosesá. Um, tin un trend heel duidelijk. E kanser prostata mas den hende ku ta kome karni kompará ku hende ku no ta kome karni. Oké? Esun ku no ta kome nada mes, meneer veganonan, e chèns ta hopi mas chikitu. Um, pero esei no ke men ku esei ta e kousa i esei lo mester bira e tratamentu. E ta djis un trend. Ja. Anto lokual ku ta birando mas i mas popular aworakí, um, aparentemente e Kumida prosesá tabata e kousa ku e no bo por haña e trend aki. Banda di hopi hende ku ta kome vegano i vegetaris no ta solamente ta e úniko ku nan ta hasi den bida, nan ta hende ku ta hopi konsiente, dus nan ta nan ta biba mas saludabel, nan ta drumi bon, nan ta hasi nan deporte, nan ta bai dòkter i nan no ta kome kumida prosesá, ultra prosesá. Dus e tabata e karni òf tabata e kumida ultra prosesá. Junk food ke kone. Sí. Sí, pasobra bo tin hende ku ta kome karni tampoko no ta haña kanser, dus e ta probablemente einan bo tin ku esei ta mustrando ku e e ròl ta hopi mas grandi, dus e ultra processed food. Esei awor ki ta probablemente e kousa ku nos a wak ku e e berdura i fruta ta. So si bo bai bisa bo bai over na vegano bo no ta kome kuminda ultra prosesá. Dus automáticamente ba ba eliminá esei. Ja. Otro pregunta, Dokter por sa si tin remedi di tera ku por bebe pa prevení? Um, pa prevení kanser di prostaat, kuminsá no tin yun studio over esei. No. Ok. Sta bai ki ta Tin asina hopi ko. Bisa, pregunta, ora bo ti, bo ta riba 40 i ta bai gym i ta usa suplementonan pa stimulá testosterone booster. Esaki por influensiá e PSA? E influensia aki ta positivo òf negativo? Um, mi no por bisa sigur. Uh, paso no ta conocí, pero... Testnan wordo haci, esnan cu ta usa Viagra, cu, cu, cu no, Cialis y no. otro comida ta aumenta. No? Dus mi no sa door cu eh, no ta algo cu ta, cu ta hunga un rol den nos, den, den, den eh, richtlijnen di urologie. Zeker men no tin suficiente estudio of un, un, un scientifically based uh, recommendation. Um, y bisaba bara mi no por pensa un motivo pakiko esai lo haci un problema tampoco. Dus uh, pa e, um, E suplementonan ami no ta kere ta causa cancer di prostata Ja. No. Aldrich, bon dia. Nos hende na hombernan 90% tin miedo di e dede. Esey ta e problema. Ora ta hopi lat mester hinka e dede y esey hende homber no ta gusta. Ta bera? E ta bisa esey. Ja, per se ta cu ami, ami no ta wak esey den mi practica, pero ami ta hende hombernan cu ta, cu ta, cu si tin durf di bay dokter di cas y si tin durf di dus. Ja, ta un test cu ta asina keda un bin cambio. Um, dus locual cu a cambia tawa Pa den e nivel di screening no mester usa dede mas. Dus si bo no tin yun problema di pishi, bo ta bai dokter kas pa un chekeo, no tin mester usa dede. E sanger ta sufisiente. Pero una bes nos a konstatá ku ta nesesario, pasobra ta mas ku 3.0 e promé biaha, i bo tin ku hasi e mas onderzoek, bo tin ku bai uroloog, e ora si e momento di dede ta yega. Ja. Si promé ku bo haña bestraling bo mester haña algun hangua pa mata bo testosteron, dos lo mata mata e chikito ora bo operashon tambe bo mester tuma hangua? No, e no ta sowiso si op si bo tin e kategoria ku bo por wòrdu kurá i bo a skohe pa operashon no tin mester hasi e e hormoonterapie at all. I no ta tur hende ku ta hasi radioterapia mester haña hormoonterapie, e ta depende di e risikogroep i e largura di kon largu bo tin ku hasi el. Dus bo tin hende pa seis luna so, otro pa tres aña i algu dertussen. Ta depende di e risikogroep, dus no ta tur hende ta haña tampoko. Ja. Mas pregunta aki. Hopi bon programa, Cruz. Masha informativo, edukativo. Señor Todd tin buki skirbi. Ah, mi no sa si ta puntra dòkter, e ta bisa señor Todd. Mi sa tin un meneer ku yama Todd ku a skibi un buki riba e storia di nos, ah, di nos papiamento. Ah, wara. Esaki ta otro, otro pregunta. Programa. Esaki ta otro programa. otro programa. Otro programa. Bon dia, un comentario. Hopi homber. Ja, esaki bai caba. Ke men, si bo ta bai test pa prome biaha screening, hende hombernan no mester ni miedo ku ta bai usa dede nada di eseinan, sino e screening no ta encera esei. No. Ok. Mi sa ora tin dokter kas ta, ta hasi keto bai ainda si, pero no ta necesario pa e screening fase, no? Ja. Pero mi ta papiando di hende ku no tin niun problema, no? Pasobra si, si bo tin problema di pishi, e tin, um, esei ta otro kos, no? Te ora si nan tin ku hasi e onderzoek, esei ta parti di nan trabou, no? Bo a bisa esaki varios biaha, hende hòmber ku tin problema pa wanta nan orina, esei ta un señal di, di ku ta preokupante, ku ta, ku por ta kanser di prostat? Ku por wanta orina? Aha, pasobra kada bes dòkter a menshoná problema di oriná. Ora di bo haya bo haya problema, kua ta e problemanan di oriná di hende hòmber ku ta un señal ku tin un problema, ku tin algu pasando? Di Ke prostat. Ke la krese. Nos no ta pende di kanser ora aki. Ah, ok. Djis ke por. Sí, pasobra wak e ta un órgano ku ku no tin diferente kos ku por pasa kuné, no? E por tin kanser, pero e por a gewoon djis krese i strobe e kanal di orina, e por tin infekshon i hopi hende nos no ta ni saka afó ki dikon e PSA a subi, no. Un hende hòmber ku tin problema pa wanta su orina, orina ta lèk, esei, ki ki problema esei ta? Ku el a krese. Bo a bisa 99 por shento pasobra. E chèns ku mi ta bai haña un hòmber ku a bin asina avansá ku bo ta haña problema di pishi ta mas chikitu mes. Ok, resien mi a haña un pashènt ku un PSA di 1500 i un problema di pishi. Lamentablemente a ful plamá un gayon. Dus e ta e ta pasa. Djis pa bo tin un idea pa e ta bèrdat mi no por bisa ku bo no por haña síntoma pero e chèns pa bo haña síntoma dor di kanser prostata hopi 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 chikitu. Met name di pishi. Dus e e bo por kasi bisa. E prostat por krese pero esenkemente ku e ta kanser. Ey, sterker nog, si bo tin problema di pishi e ta kasi un señal ku ta bin dor ku el a krese i no kanser. Ah ja, dus, e esei ta saludabel? Den ki sentido? E, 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 bo tin suerte ku no ta kanser, pero e, e, ta, e por ta hopi fastioso, e por ta peligroso si e prostat krese i stroba e kanal di orina di pishi. Dus, Kiko hende hòmber mester hasi ora? En general bai dokter di kas. Paso sí. Esei tanti gua saka fo. nada pa bisi prostat bai bira chiquito bek. Que mo bai bebe algo of tratamiento. Interessante vraag. Paso ta existi pildo pa yuda pishi mas miho. Prome ku nos bai over na operashon. Ah, ja. Ta existi pildo un di nan por hasi e prostat mas chiquito tambe. Ah, ok. Poko dia ta tin un programa, mi ke sa Benu a organise, algo asina ta tin den bario, mm -hmm. segun mi ta tin un programa riba esei. Mm -hmm. um, mi ta wak ku hende nan ke tin hopi informashon. Altre ke problema ta orguyo di hende homber, orguyo, nan mester laga orguyo i miedo un banda i hasi e test, ta bra? Claro. Ja. E ta un organo ku, ku ta causa hopi problema, dus bo no por ignor'é. Oké, laat mi wak si mi a cumpli cu tur aki, so, ja. Yegando final di programa, nos tin basta rato, um, kiko na bo análisis, despues di scucha tambe um, hopi hende homber, Ah, kina ta un pregunta. Pakiko ta warda asina tanto pa manda pashent Colombia? Ta manda nan ora ya ta lat kaba. Ta bera? Claro ku no. Si nos manda hende Colombia pa opera ta pasobra nan ta na tempo. Si, dus e ta depende kiko ke men ku definitio di muchu lat, Tuma desishon pa manda hende afó den e kaso aki. No, e proseso ta hopi lihe. Dus desde e momento ku nos sa, e ta importante pa sa ku manera mi a splika Na comienzo ora di patologia bo tin un y bo tin cu number cinco, dus bo tin e e e cara di cancer di prostata varia hopi. Bo tin hende cu tin hopi agresivo, bo tin hende cu casi drumi no tin nada. Dus en general bo a bisa gemiddeld gezien e averahe di casi hende cu cancer di prostat sa ki ta un cancer relativamente slow. Ok, so bo tin eksepshon ku ta hopi lihé, muri mas lihé, pero mayoria hende, òf bo tin hende ku bo mester ni hasi nada ku. Mayoria ta na tempu. Pero, no, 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 mi no ta bisa esei, mi ta bisando e no ta, esaki no ta un tipo di kanser ku ta krese lihé. Bo tin kanser ku e momento ku bo sa ku e ta kanser, bo tin ku haña tratamentu preferible e dia ei mes. Akut. Bo tin kanser ku si bo no hasi nada den un par di siman òf den un luna bo por fayesé. Pero Averahe di kanser prostaat bo wara un luna, dos luna, tres luna e no ta e no ta hasi diferensia. Esaki no ta un tipo di kanser ku ta kambia bo a bisa evoluá masha lihé mes. E ta relativamente slow. Oké, dus esei ta e e lokual ku nos ta mak mei ku pashèntnan i famia ta rak en panik pensando ku kanser ta meskos tur kanser ta men kos si bo tine bo mester hasi e tratamentu awe preferibel ayera. E raak in paniek, heran ta paga bai Colombia di biaha siendo ku pa e e medische kant no ta nesesario. E ta dif e ta difisil pa mi ta komprondé pasobra bo mester tin e medische kennis pa bo sa e nuancenan aki. En ta ya e ta ya mi ta mi tambe sa e pashènt ku diri ta gewoon desaparesé nan a kore bai pasobra nan nan a raak in paniek pero no ta nesesario, ègt waar. Kiko porsentahe ta un oyente ta puntra ki di esunnan ku mester operá? Boso tin un estadístika? Bo tin un un index di mas o menos esunnan ka bin kuantu ta tin ku operá kuantu no? Na mi wak. Mi ta kier si mi kontestá esaki e no ta bai kontestá lokual ku nan kier sa. Pasobra di tur hende ku presentá no ta tur hende tin ta kome aanmerking pa operashon a base di nan nan salud di nan kurpa of e ta muchu laat dus e bo mester kai den e kategoria i ora bo ta bo ta kome aanmerking ainda bo tin e choice pa bisa no mi ke tog radioterapia. Dus e no ta, e ta varia eigenlijk. Kua ta e kaso mas Mi ta kere yòn? di 30% nan ta hasi. 30% ta hasi operashon. Kua ta e kaso mas yòn ku bo a haya aki na Aruba ku bo a atendé? Segun mi ta 38 aña. 38 aña. Varios aña pasá, si. Edat mas halto? Mas halto? Kandidat, ya, ya. Mi ta, mi tin un di 94, 95, ya. Ku bo sa yega atendé? Si, si, si. 38 ta edat mas yòn ku bo a registra aki na Aruba. Ya. Well, dokter. E por, e por, pero e, solamente un hende, no? Dus no ta, no ta komun. Ya, no ta komun. Pero Karibe ta e region na mundu ku tin mas kanser di prostat i esei ta algu. E agresivo tambe. Agresivo tambe. E kombinashon. Ta kos pa pensa riba dje. Dòkter Randall Leon, masha danki pa tur bo sabiduria i loke bo a kompartí ku nos. Algu mas? Un konseho na komunidat? Ya, kuida bo salud. Hasi deporte, kome bon. Met name kumida ultraprosesá, baha man kesei. Evitá esei, ya. Evitá esei, manera ta. Alkohòl, baha man tambe. Tambe, klaro. Kico bisa movecion, drumi bon, ya, Ya. cuida curpa. Masha bon. Danki pa comparti cu nos. Exito y sigui cu bon trabou. Tabata Dòkter Randall Leon cu a bin cerca nos. Danki na hospital tambe cu a duna su cooperacion HOH cu abi nos por ta tin e programa Cancer di Prostaat.